Thôn 2000 mantong HP lé 15. Gohlom tsunami. Internet kena aja gohlom. Gohlom na lom internet, nyan mantong pakai Yahoo, Yahoo awai, Yahoo jameun. HP mantong HP ROM gajah. Ma kotor na nonton. Nokia 515. Hana bisa lom na nonton. Kan. Kan na lagi komputer. Oh, situs pun na nonton. Oh, komputer. Belum na situs sih. Ha, komputer, komputer, na komputer tu. Komputer di tabungan putéh. Kan ya. Ka beutôi, ka beutôi. Cuma watèe tanonton dia, rot situs bu. YouTube. Situs porno, situs porno. YouTube belum na. YouTube resmi, resmi YouTube. Nonton thôn 2000. Thôn 2000. 8 mulai. Thôn 2006. Lagèe nyan lah. Memang di 2000 ya, yang maju dah Friendster nan jih. Friendster. YouTube. Pokoknya YouTube setelah tsunami. Ha, thôn 2006 phôn launching. Launching jih. Peresmian jih thôn 2008, 2009 kureueng nyan. Berarti lagèe-lagèe Friendsteran kadang jih. Adak tanonton nyan pih nyan kan biaya tinggi ya. Kat Malaya mantong thôn 99, lôn jak thôn 99, mantong jareueng pakai HP nyan. Ha. Awak tanyoe rata mantong pakai Nokia 5515. Nyan Malaysia. Nyan pih kon, meunyoe dinonton browsing, nyan butuh biaya tinggi. Ya, mahal memang watèe. Ha. Pemain Haji Umar ngon dah. Haji Umar, Haji Umar nyan thôn 2007. Berarti pernah main ngon Haji Umar? Hana mungkin lah kan nonton filem jih bahasa Aceh. Kalau ilôn lagèe bahasa tidak bagan ka. Hana mungkin. Lôn kan, di teupeu lôn ureueng nonton filem hana mungkin jeuet bahasa Aceh lancar ya. Sedangkan jih di Aceh hana kenyang. Dia ureueng Aceh, Rohingya atau peue? Berarti meunyoe memang lagèe nyan, jih meunyoe takalon nyan Rohingya. Rohingya. Wajah-wajah Rohingya. Teugampar di Lhokseumawe karena na berkaitan meunoe ngon Lhokseumawe. Ka berkaitan Lhokseumawe. Ha? Man. Jih bahasa Lhokseumawe pakai. Hana, hana. Ha? Ai logat jih. Logat jih. Ha, logat, logat, hana logat bahasa Aceh jih. Bahasa. Jih mencampur. Apa Lhokseumawe, halo. Kan. Meureu jih. Jih pakai meureu karena lagèe Aceh Barat. Gunun. Kiban jih peugah bahasa Aceh, bah lôn deungoe. Kan jih peugah ngon si Yun, sini ya, bah jauh. Meudeungoe. Kan kadang peugah jih. Jih ayu aneuk di Aceh. Di Aceh cuma lhèe uroe. Lhèe uroe sagai jih di Aceh nyan mantap padang lom. Alai thôn 2019, 2019 baru jak lom Aceh. Tapi jeuet lancar bahasa Aceh lagèe nyan. Berarti Nasir nyoe na nyang Nasir sembunyikan. Maka jih berbelit-belit lagèe nyan. Na tong sembunyi deh. Ha? Maté boh kan hana ka tom teupeu. Maté boh hana ka tom teupeu. Ha, nyan suka maté masalah jih. Hana maté lom, mantong udép. Meuinong mantong galak jih. Ma hana hawa-hawa meunoe. Péng hana cerita jih. Hana hawa meunoe Nasir kan? Hawa, bukan hawa. Péng hana. Ha, kan? Betul. Hawa. Cinta, cinta terpendam istilah nyoe. Mamanya hawa gimana? Nyoe tamong bak golongan cinta terpendam kon. Hei. Yakin apa tu mana pegang? Berarti ka maté. Hana lom, hana lom. Udép sigoe-goe pakai jih. Ha? Pakai hotspot, udép sigoe-goe. Pakai hotspot. Ha, ni udép pakai hotspot. Jadi bro, nyoe jih na handsome badan nyoe. Nah, jelas lah. Pendidikan di Batam tu. Dan padum, sira pun bertemu di titah di sira. U Batam, hotel Batam. Batam macam ujak. U Makassar, na tom jak Makassar. Makassar. Nyang yub Brunei, Makassar. Hana mungkin hana ijak Batam. Hotel Brunei. Pakon Batam disembunyikan, padahai Batam maju na. Pakon disembunyikan? Pelatihan terakhir di Pak. Kai Batam jih nyan berarti. Kan angkatan badu kah? Angkatan badu kah? Angkatan badu. Ha, angkatan badu kah? Masa nyang laén teupeu dari angkatan hana muphom. Masa hana muphom? Ya, hana mungkin. Wajah, wajah sembunyikan. Tahan banting, ya. Tahan banting, luar biasa. Masa watèe ka tatamong keunan, u Batam hana ijak. Nyang jadi aneh nyoe, ketika ong lheueh ijak keudeh bak catatan sipil, Hana teudetek wajah jih. Nah. Data jih hana teudetek. Memang ka dihapus nyan. Nyang jihapus nyan keu awak-awak nyan. Kan? Ya. Cerita lagèe nyoe. Jijak Kombes. Hah? Kombes. Bang Adi. Kombes Polda. Polda. Keu awak inoe, awak juga tu. Kampus ke? Nah, juga lempu, bukan jaga awak. Bantai putih kan acara? Trail, trail. Oh, acaranya trail. Bang Arif, Bang Adi pernah jak woe KTP jih. Ilakèe péng 100 kan. 100 kan. Padahai cok péng 100. Jadi Surya. Hah? XL Bandung aku. Péng ka padahai cok jih. 150. Ka lheueh diurôh KTP jih lé Bang Adi, ka. Iteubiet data jih. Tapi hana iteubiet KTP jih. Hana iteubiet. Nah, beutôi. Aneh, kan? Ha, kan? Bang Adi Surya, ka lheueh diurôh KTP jih. Na peumeusom dari tanyoe berarti. Pak Jul mantong bingong jih, kadek. Jih iteubiet data jih Nasir, Muhammad Nasir. Nah, tapi hana jok KTP, ikeureuja ngon ibu nyan na, Pak, Kota Padang. Bak catering. Ha, idrop jih lé polisi, gara-gara hana SIM. Ipeuleueh. Ipeuleueh. Ibu nyan ipecat jih keureuja. Peue batai pecat, peue batai pecat, ma ibu nyan jih hana SIM. Nah, beutôi ya. Hebat, luar biasa. Salut. Beutôi. Di lôn po catering oh. Mak idrop lé polisi jih hana SIM. Singoh tak. Ente nyang drop kan telepon lôn. Han gadôh jih. Ha? Berarti nyoe ka gadôh jih, pasti terjadi sesuatu deh. Ha, nyoe keumbang gigi gadôh. Kèe, bèk ka pelaku kèe. Ha, jih meunyoe lagèe-lagèe tanyoe kan istilah jih tanyoe memang sama-sama ya. Memang gèe-gèe, oh, berita. Di tengah. Hah? Wak Leman, Wak Leman. Wak Leman. Deungoe lé, Mamat Jan. Nyoe kan ibu-ibu nyan meunyoe kon ditelepon lé polisi, ibu peuleueh nong jih bèk keureuja di. Beutôi. Ibu haji nyan langsung pecat jih keureuja. Makanya identitas dia tidak bakal nyan. Di saat ka teumé ureueng nyan singoh identitas buka keudroe. Ha? Bèk anda peugah tanyoe, bang. Awak jak laôt na, awak jak laôt na kon ureueng-ureueng binéh laôt mandum. Tapi mantong awaknyan mantong bisa peugah jih ureueng Mukasir. Ureueng peue? Nasir nyoe dak dua gendang jih. Ureueng-ureueng meukasus nyoe. Karena peue nyang tanyoe hana jaweueb lé awaknyan. Nyang keu jih, jih memang jih ka lheueh jak sikula siap. Meujeuet ureueng pungo, pih jeuet ureueng pungo jih. Hana keu nyoe, meunyoe ureueng pungo, ureueng pungo jak na tem sakét lé. Jih hana pungo, sakét hana. Kon nyang lôn peugah, di sikula, sikula intelijen nyan, meunyoe memang ipeugah jih jeuet keu ureueng pungo, harôh jeuet keu ureueng pungo, pajoh lagèe ureueng pungo. Siap. Ha. Lagèe Nasir meuseu istilah jih nyoe. Peue lagèe nyoe, ya lagèe nyoe. Padé, padé, teuk, teuk, mambo, ya, cek. Banyak kawan ni. Laporan sabe na tapi ya. Cuba dong nyan lé. Kamu nyan kan dia. Buku Cinta Pesta. Han jih ngon awak laén jih peungeut-peungeut lagèe nyan, bro. Mang geutanyoe peue peungeut-peungeut. Lôn ka peungeut dan han jih, jih salah meungon jih. Ha? Salah meungon jih. Salah meungon. Tapi nyan baru tuntah bak tang payah diinterogasi lé Wak Leman tu. Nyan nyang keuneuk Wak Leman bak tang. Ya. Bisa udép ngon HP nyoe. HP nyoe kan kantoi. Nyoe kan HP kartu beuh. Aci lakèe nombor HP jinoe, teumoh kan lé. Ka beutôi nyan. Lagèe bak filem-filem na, lé telepon ke boleh HP na. Imedit jeuet, imedit. Imedit jeuet. Paki dayuh jih imedit. Ka beutôi ya. Saya tu cara tengok pula. Nonton jai bola. Mas sikula peugah memang na, cuman lhèe uroe. Lhèe uroe. Lhèe uroe langsung keuneuk tendang. Putroe maju. Bak latihan, na sipak-sipak tapi ya, bak sikula. Na sipak-sipak. Baru trép latihan na. Sikula, sikula. Lhèe uroe. Kau watèe pelatihan, pelatihan nyan militer. Ya. Bali nyoe. Baca ni. U Batam na pernah jak u Batam? Masa aneuk tu pernah jak u Batam? U Malaysia jak, jak woe, Jambi, Padang, Padang. Masa u Batam aneuk jak? Ah, mungkin Malaysia jak, Batam ada jak. Batam nyan ibarat jih lagèe panggung Padang Terakhir. Deuh lampu dadong Minang Pati. Cit keunan itreun awak dari Indonesia. Halo, jangan tong main bola, oh, di Indonesia. Bak kota kan. Oh, ya. Bagi Kuala Lumpur, Cokek Road. Cit sot lé sikula Binan Pai, kota jih cit sot. Eh, Bandung. Ha? Bandung. Kon cit sot. Bandung, ka lheueh peugah jih tinggai Bandung, kawin di Bandung. Bandung, tapi peugah meunoe, nyang hana ikuti aku jih Batam, Batam sikula jih. Ka beutôi. Ha? Di Bandung na lokasinya. Kawin nan. Thôn 2000, thôn 2000, jilée uroe di Aceh. Watèe thôn 2000 deungon gau-gau. Berarti ya cok data jih nyang watèe. Awak nyoe nyang muphom Pak Dayat, tengah-tengah tu. Hantu ijak nyoe na Pak Dayat nyoe. Oh, ka beutôi nyan awak nyan. Awak nyan memang hanjeuet. Atai meunyoe deuh awak nyoe dua, duek, hana saléng marit. Hanjeuet saboh teumpat nah. Pak Dayat pun meunyoe na Pak Dayat jan deuh ijak keunoe. Baik keunoe Pak Dayat. Kalaupun na Pak Dayat, tengah ju. Karena jih meunan sesuatu bèk sampai dua-dua keunong. Sidroe jadi keunong jih. Apa nyang berarti? Maka jih kon bandua meungon ngon tanyoe inoe. Maka jih kamoe peugah, meunyoe ka peugadôh, sidroe ureueng jeuet peugadôh, sigé-gé. Ah, meunyoe bang gé-gé ka jeuet na. Nyang kamoe, ha. Hai, maksud jih, istilah jih bang gé-gé bèk dipeunyan mantong, bro, paling-paling segera. Peugah bèk lé woe keunoe, hôi ti jeuet jih. Nyang meunyoe hana that ka mengaku, ipeugadôh ka lé Pak Dayat tengok. Bilok bang yo, kon. Kon, lôn. Han jih haji ngaku, mek ngaku. Ketahuan bak Pak Dayat tu. Habis. Habis jih nai jemput langsung. Oke dah, Sir. Nyoe ka sép dah. Habis.